ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯝꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯣ, 이마나 힝suppa makok ngawi 하이드나 세나 hauruga nganta ya hauruga wai tairammisiti karam taurino nam parabro thazman binang mo ai ding sa thibun loikre ahingdagi hawalaga nang hidak thirure Is kudok amok tangying jage hai jarubada oige hairakani haidana mai haibanina aingonda mana mai thajillaga apapaga sadana nisa thirure ka hai aikhoi loin khange khudop yayoi bigi angak pamagol haibuduni thazman migi haksangi phibam haujikti kari sokai belaitre haukhibun numidangi thawdok adugi angakpa akiba saruk pumba mahak ningsingdre thawdok adubu thazmanbi thoina lusinna khalluba tawdre sumang mangon pumba wai sit nana taithok labugi tungda iru maitha jaruraga sakhum changduna nganta chak thongdogle haujikti chak loiduna manem amasung mapuroibu chak chahalle ma insang du hau trobro kam doge he hau yi bema long na thong masiti asoi balaite lorak pasida yam na sasin ba adu ya da bugi wani ai khoi di sak enjang bu marang kairabadi haure yamdrabadi haupham thumpham khanghaudeda himai pema karambo watanina chak chabasibu aina haibadi tapna gyan tana makhon thoandana ningthina saudana mi da miyam tinbada saru thaklubada fajaroi haibanine nang bosana mahau phajana lauribani pale makhon thondana kamdong sai doribano aina sabaje min urdi matin good yonani tapna sabiyo sain sang lady awat pavlakke nungaireda hauna hawu ngasidi phajana sesilage iman sak thonglingai di mahusagi chaningai laitaba matamdugi laichu ghidna mana yamna thong haibda songna yaponati chao na khoi na ha oiringai pangal kalingai yaringai da saning bachao ima khoi di yadre akan ba matasu sai ba yadre sana ngang oiringai bisa pilingai da ma pa lai khidabana lai ko lai kai lagi ni dana palappaina matasu mabuk thanna sa ba phangjarapte do lepa leitana satkriba matam magi khongchatta nomai numit ama haibudu loisillaktuna numidang wairong matam moisillaklai mafam kaya da saktarubu chekwaya singsu magi mahumda hanjinnaklai asiguma mikup asimaktada kai pha amasung kharai anina mahusagi makhoi anigi watana pham leipung aduda phamduna hanagi matawgum bapki dalan sari phatta kanglon kaya amasu khannari langon jawi sagon huran mi thawdo adu nang na mi matata haidok te habisi yamna phare
मीन कलई खरा पिठक लबदी नरई तल्लदना आयना मच्छी खुदिंगी पाउ तम्मदो तौगद्राना याम पाखत्पने कादाइदगिनोदा यामबुंगना आइबु आंगावदौना यामबुंगना तमथोकप यादे हाइबदुदा आई कानादसु तमदेदा नहान नोंमा निसा कन वांखलपदा हाइदोकनिंगमना खांगमंगमलक्त्रे पुकची काम खलकलेने उपाय लेतदना हायरंग चलगला लौबुक मायागी खोंनांग पाम्बीदुदा दाम थुलुरे सिमंगाइरे यो आरोइबु ओइना लंगन जाउगी सगोलसे होरान ताबने सगोलसिबु कंगलाद चलगा निंगथौद सिन्नरबडी सना लुपा अपामब नुपी लोइना फंगलगदबनी खंगलबरा मादुगी सगोल अदु आमुक तोंगलुरबदी हांदक्ति आइखोइगी आरोइबु ओइगनी यामबुंग नाहान मुक्सुओ सामनाद लिटपनी कैनो सिंग तारमदन लाइकंग तारमलबदी ओ फुनोलमने उपाय मटौरग माउ पायहंदन पोदबनी अचौब कानब लैमफमददी थवाई खुबाक हापटाबनी खरे ngayaki matungdadi mamlaba numidang ama haibatu oirakle numidang da saktaba jibasing aduga yumda yokpa huising khonjel tamak tarakle lamdang oigi namo taibang mo nang nasibu mangdani kulog ado to namang mangdani gasenau 아이기 시디 망니다나 어떡 망니다고 기제 그래다 거의 가리노 힘싸마 말무드나 이건다 하람 마생가되고 이씨 로이나 가우토 그래 응? 망기 와보 마마기 사나지디 아이는 라오보가 따본나디 간나 마나 꼭 dum니네세